Hagiirre haroo diriira hagiirre ikko kaayyonniha kodire Sidaamira. Sidaamu daga haaru diru soorro Fichee Cambalaallate ayyaana hundinni kayisse diru dirunkunni ayirrisidhanni tenne ilamara iillishshino ayirrado ayyaanaati. Xaa yannara kuni ayirradu ayyaani kalqete kikkinsannikki woy amammandannikki dona ikke UNESCOte borreessamasinni kalqe ayirrissanno ayyaana ikke leellanno. Tayxeha Fichee Cambalaallate ayyaana bashshoo garinni mimmitunni ledo woshshamme Fichiine Cambalaalla gudumaaleho ayirrinsannikki gede koroonu dhibbi korkaatinni gobbate geerri muro sayissinno garinni mine mineho fichiinoonni. Fichee Cambalaallate ayyaana bashshoo gede gudumaaleho fichaa hoongirono ayyaanu yannara ledonke ayirrissanno daga dagoomi mereerinni hawalle iillishi'ne yaara Galchimi Arsi zoonenni dayino Abbaa Gada Qufi Goowanihu ledo harancho keeshsho assinoommo. Hagiirre haroo diriira hagiirre ikko kaayyonniha kodire Sidaamira. Egaa ummata Sidaamaatiif, ummata Oromootiif, ummata Itoophiyaatiif bara 2012 Fichee Cambalaala ayyaana guddaa kanaan isin gahe ka jedhu ergaa kiya dabarsa'a. Sidaamu daga, Oromote daga hattono Itophiyu daganna dagooma hawalle keerunni iillishinonke kunni jawu Fichee Cambalaallate ayyaanira yeemmo. Fichee Cambalaallate ayyaani Sidaamu ayyaana calla di-ikkino. Itophiyu saeno kalqete ayyaanaati. Ayyaanu araarunniho, keerunniho, baxillunniho, dhiwaminoha xa'minanniho, hoongohura uyinanniho, saada mannu hagiidhanno. Sidaamu daga wole daga dagoominna manni ledo baxante heedhannote. Oromote daga ledono hattonni dannunnino hala'ladunni xaaddanno. Ummanni Sidaamaa ummata keenya. Ummanni Oromoo ummata Sidaamaati. Wanni nu layya'u hin jiru. Sidaamu ninkeho, ninke Sidaamunnireeti. Ninke badannonkeri dino, reyo baddannonke ikkinnina. Mayira yitiniro mittu anni mitte ama oosooti. Badooshshu dinonke. Mimmitonke gimbeemmo gede assinonkehu hakku mereeri qasiisaanchooti. Sidaamunna Oromote geerri fulle hasaambe huna noonke. Fichee Cambalaallate ayyaana wolu ayyaaninni addiha assannori batinyuri noosiho. Liyyuudha. Ayyaanni Irreechaatiif ayyaanni Fichee Cambalaalaa kuni liyyuudha. Ayyaana guddaa. Ayyaana biyya muluu walitti fidu. Ayyaana sabaaf sabalammii walitti hidhu. Ayyaana nageenyaati. Ayyaana jaalalaati. Fichee Cambalaallate ayyaani hattono Irrichu ayyaani baxillunna hagiirru ayyaannaati. Lamunku jawa ayyaannaati. Gobbate hee'ranno manna mitteenni gamba assite ayirrisi'neemmo gede assitinonke ayyaannaati. Uyinonkeha Magano galantanni lossi'ra hasiissannonke. Fichee Cambalaallate ayyaani baxillunniha, hagiirrunnihanna mittimmanniha ikkasinni kalqe ayirrisidhanno ayyaana ikkasi ayeno xawisanno halaaleeti. Ayirradda daa''ataanonke tenne harancho qixxaawonke gumulleemmohu wosinchinke koroonu dhibba agadhinonna hawalle leellishi'ne yitanno sokkanniiti. Waan abbootiin Gadaa jedhan, waan abbootiin amantaa jedhan, waan mootummaan jedhu fudhachuu qabna. Gobbate geerri, gashshootu hattono fayyimmate ogeeyye kultanno garinni kunni koronu dhibbinni umonke seekkine agadhino. Mine ofollino. Konne dhibba Maganu aaninkenni hooliro konne ayirrado ayyaana Fichee Cambalaalla daanno diro iibbadu garinni mitteenni ayirrisi'neemmona. Ayyaanu kuni hagiirrunniha, fayyimmanniha, baxillunniha, hooginohu afi're hagiidhannoha, gobbankera keerunni teense hee'neemmoha ikkankera halcheemmo. Dhibeen assaqaayya'ee boo'aaran nu ummata hiyyeessa ganaa ka ijoo da'aafitti jirra. Kana waan ta'eef dhibee kana balaaleffachoo. Hagiirre haroo diriira hagiirre ikko kaayyonniha kodire Sidaamira.